J'ai dit le Maroc ne va pas tomber. Tout le monde le sait. Le Maroc, c'est une équipe qui a fait ses preuves en Afrique. Tu sais que si le Maroc gagne, oui, la Côte d'Ivoire va être qualifiée. Ok, la prière, ça, on va fermer les doigts pour le Maroc. Merci beaucoup. Bonne soirée. Zakafa Fataou. Merci. عاود لهم لا عاود لهم واش صارت هنا شوف كندورو زنقه في وسط السوق وبنادم اون فا با مورير صعب راه خليها على الله وصافي عاود لهم والله الا وليتي نيفو انترناسيونال ما كنبغيش نهضر دابا الاشكال ما كنبغيش نهضر صافي غير مارشي صافي سير حبيبي سير ها. Dans cette compétition, il n'y a pas ton deux. Ça veut dire que tu es le meilleur, tu as l'ambiance. On est heureux de ça. Merci. Vraiment, c'est une très belle cante. C'est pour quand les élections? Les élections de quoi? Les élections parce que je veux. Tu veux être président ici. Tu as adoré beaucoup. Tu peux accepter Bouloukourou? Oui, mais. Tu connais Bouloukourou? راه كديش واحد ستوريات بالفرنسي زعما دابا صافي راه مزيان كوت ديفوار راه كيبداو يدخلوا عندك انستغرام تيك توك كنلوحوا في تيك توك ونلوحوا ستوريات هنا راه ما نقل حتى حاجه انا باش تكونوا فاهمين. السلام عليكم بلاتي نمونطيهم صورت داك الميساج الاخوان ولوحوا في ستوريز دابا انا نترجموا بالعربيه دابا فهموني علاش صورتو فهموني راه صورتو باش حتى الكوت ديفواريين اللي شافوا داك ستوري حيت طلعتو في تيك توك وكذا باش يجيو يتفرجوا يشجعونا وفهموني راه ايديولوجيه هذه راه انا في ستوري جا غادي له هذا ميساج لي زيفواريان خوتنا باش يجيو تيران بزاف قبل ما نبداو تمركنوا بيا صافي دوزو الله يرحمهم. Les amis ivoiriens, je suis ici en Côte d'Ivoire avec un message spécial. Alors, demain le Maroc joue contre la Zambie. Si nous gagnons, non seulement nous serons les premiers de notre groupe, mais la Côte d'Ivoire aussi sera qualifiée parmi les meilleurs troisièmes. Et plus qu'un simple match, c'est une célébration de l'amour qui unit nos deux peuples. La victoire du Maroc signifie aussi la qualification de la Côte d'Ivoire. Alors c'est un moment où nos cœurs battent ensemble, où nous partageons la même passion pour le football et aussi l'unité africaine. Alors je vous invite tous, chers amis ivoiriens, à soutenir le Maroc avec moi. Ensemble, faisons de ce match un symbole de fraternité entre nos deux nations. Partagez cet amour, partagez cette passion et célébrons notre union sur le terrain. بالله ما ناقل شي حاجه حلفنا لكم بالله. اسامه رمزي صافا الدراري الله زومبي راه هي كتقولي قلتي زومبي بحال بعدا ما تواتش دابا الميساج كامل قلت لكم او زومبي يلا ودار دابا لا حول ولا قوه الا بالله. نتوما مع اسامه رمزي نتوما. واحد السؤال احبائي باش حسيتي فاش قلت في خاطرنيتي جاوك ستوريات شو كنتي كتقول لهم قبيل ما فهمتش شنو داير داكشي لا واحد الاشهار كنت درت اشهار صافي مزيان قالوا ها نوريه لك شنو كتبقى تا بيناتنا وسكتنا راني عارف زعما ويقول لي زعما اصلا قال لي اصلي شبع تو فا باركينغ ولا شوف باركينغ زعما يشرب الماء زعما يشرب الماء تمكلخ اكثر من هو غلط وانت غلطتي عادي كتعرف تشوف باركينغ هو يشرب الماء ويلي